Marqueta, Marqueta, ¿qué estás haciendo? ¿Qué pasa? Digo, ¿qué estás haciendo? Estoy escuchando música. ¿Qué música? ¿Por qué no trabajas? Estoy escuchando música mexicana. ¿Has olvidado? Nos vamos a México a la feria. Ah, claro, es en el DF, ¿verdad? Sí, correcto, nos vamos a la capital. ¿Y cuándo es? ¿La feria? La feria es desde el 13 hasta el 15 de marzo. Ah, pues ya tengo que ir a prepararme. Están más que bienvenidos a visitarnos en la Feria Soundcheck Expo en la Ciudad de México. Estaremos ahí esperando con mi colega Petr en el stand número 412 y 413 y estaremos ahí preparados para todas sus preguntas. Ya estamos con ganas de conocerles. Ya está, vámonos.